Hola, ¿qué tal nuevamente, amigos? Soy Tefe Coyote F1 y aquí les traigo en esta ocasión un resumen del Gran Premio Mónaco 2022 de Fórmula 1. Bueno, como todos sabemos, hoy, no, ayer, domingo 29 de mayo, se ha disputado el Gran Premio Mónaco de la temporada 2022 de Fórmula 1. Y bueno, como sabemos, el ganador fue el mexicano Sergio Checo Pérez, que ha obtenido su tercera victoria en toda su trayectoria en la máxima categoría, seguido del español oriundo de Madrid de Scuderia Ferrari, Carlos Sainz Jr. Y el tercer lugar fue para el neerlandés, actual campeón mundial y actual líder del campeonato, Max Verstappen. Y bueno, también recordemos que hubieron dos banderas rojas. La primera fue a causa de lluvia. La primera fue a causa de lluvia que retrasó por algunas veces el lanzamiento de la carrera, y la otra fue por el grave y espectacular accidente que tuvo el alemán Mick Schumacher del equipo Haas F1 Team. Y recordemos que Ferrari lamentablemente cometió un error que privó a Leclerc de ganar su gran premio local, que, como sabemos, le enviaron una advertencia de entrar a pits, y finalmente se la rechazaron y al final él entró, y así fue como él perdió la victoria en su gran premio de casa. También decirles que, bueno, otro de los abandonos, aparte del espectacular accidente Mick Schumacher, que terminó arrancándole a su auto la parte posterior, también otro que abandonó fue por problemas técnicos el danés Kevin Magnussen, también del equipo Haas. Y el otro abandono fue del tailandés del equipo Williams, Alex Albon. Y bueno, las primeras vueltas fueron precisamente por safety car, porque la pista estaba inundada, estaba inundado el circuito cuando se iba a correr. Y bueno, y ya mencioné anteriormente por qué fue la segunda bandera verde. Y bueno, y además espero que Scuderia Ferrari no cometa el mismo error que cometió en Mónaco ahora para el Gran Premio de Bakú en Azerbaiyán. Y bueno, así que espero que no se repitan no se repitan más errores de parte del equipo Ferrari. Bueno, y con esto me despido. Adiós, como si fuera chao.